Iesu Grist, ni wedi bod yn dweud croeso cynnes trwy'r flwyddyn, ond mae'n neis bod ni'n croesawu chi a bod ni yn gynnes. Mae'n braf iawn gallu gwneud hynny. A ni'n croesawu'n arbennig Nathan Monday i'n plith ni sy'n arwen ni yn yr Oedfa bore yma. A mae'n hyfryd hefyd croesawu Ienna a Seth i'r Oedfa bore yma gyda ni. A ni'n gweddio bendith Duw yn o ti Nathan a chi fel teulu gyda arbennig wrth i ti arwen ni y bore yma ag agor y gair i ni. Mae Nathan yn hyfforddi ar gyfer y weinidogaeth ac gysylltiedig ag eglwys yr Heath. A ni'n cofio amdano ti. Mae Ceren croeso hefyd yn dymuniadau gorau i'r eglwys yn yr Heath. Cofiwch aros gyda ni am baned ar ôl yr Oedfa. Ac yna hefyd mae'n ysgol sul i'r plant ag yr oedolion tua cwarter i 12. Cyrddiau gweddi wrthos yma, mae'n dimarth cyntaf y mis, felly grwpiau bach, ni'n mynd i gwrdda yn rhai pobl gwahanol nos Fawrth am gwarter i 8, bydd fwy o wybodaeth ble ni'n cyfarfod yn yr wythnos, ond grwpiau bach ar gyfer cwrdd gweddi nos Fawrth. Paned o sgwrs bore di Mercher yn Hiles ac yn edrych ar ddiwedd Titus 2, ac yna mae'r clybiau yna gychwyn nos Wener i'r plant, plant cynradd rhwng 6 a 7 ac yna'r plant hŷn am 7. Mae casgliad y mis yma yn mynd at waith mudiad Efengyloedd Cymru. Felly cofiwch am hynny, a croeso i chi roi i'r gwaith hwnnw. Mae yna hefyd, mae'n braf gael Rian ôl dyn ni ar ôl triniaeth yn ysbyty. Mae'n hyfryd gweld ti'n iach a yn ôl gyda ni'n diolch i Dduw am dy gadw di. Dyna'r coeddiadau. Gwydion sydd yn arwen heno os dyw ei mynd. Newn ni droi at Dduw mewn gweddi. O Adwydd, ni am blygu ger dy frond i nawr. Ni am ddod gan fod yn ymwybodol beth ni'n neud, pwy ni'n dod ger i frond. Ni'n gweddio yn neud ni yn difrifoli ni wrth ni fyfyrio ar bwy wyt ti, yn dy fawredd, yn dy sancteiddrwydd. Ond arglwydd ni hefyd yn gofyn y bydde ti yn llanw yn calonau ni gyda llawenydd am bod ni ar hawl i ddod gyda frondi a gyda cael dy alw di yn dad trwy berson a gwaith yr arglwydd Iesu Grist. Go Dduw, ni'n gweddio y bore yma, byddwn ni'n ymwybodol bydd yr ysbryd glân a'r waith yn ein plith ni. Ia'n rhoi clistiau ni wrando ar yr hyn sydd y ti i ddweud. Bod yn rhoi calonau ni i dderbyn yr hyn sydd gyda ti i ddweud. A bod ni'n derbyn nhw fel dy eiriau di. Arglwydd, neu di nerthu Nathan wrth y fe yn harwen ni. Ni'n gweddio y bydde fe yn nid yn unig yn tymlo'n gartrefol yn ein plith ni, ond hefyd bydde fe'n ymwybodol o dy law di arno fe, a bod yr Oedfa gyfan dan dy law di. Ac o Dduw, ni'n gweddio ar ddiwedd yr Oedfa, bydde ni'n gallu troi at ein gilydd a dweud, ni wedi profi mai da yw'r arglwydd. O Dduw, ni wedi agosau ato ni, maddau ni bod bai yn derbyn di, a dyrchafa enw Iesu Grist yn ein plith ni, mwyn i ogoniant e. Amen. Diolch am y croeso. Na i ddechrau dy gair o Salm 122. Yr oeddwn yn llawen pan ddywedasant wrthyf, gadewch i ni fynd i dir arglwydd, a mae'n traed bellach yn sefyll o fewn dy byth o Jerusalem. Gadewch i ni ganu yn gilydd un hemyn cyntaf. Dwi wedi colli'r rifau, felly o nefol addfwyn oen 159, 159. O nefol addfwyn oen sy'n llawer gwell na'r byd, a llioedd maith yn ef yn rhedeg arno'n bryd, dy ddawn a thras a thgariad drud sy'n llanw'r nef yn llanw'r byd. Gadewch i ni ganu.
Beiblau gyda chi, byddwch chi'n ei droi at yr Actau. A bydd rhaid chi maddau fi, os bydd fel arfer yn pregethu'n Saesneg. So falle bydd y geiriau'n swnio'n ryfedd i chi wrth i fi ddarllen. Felly, maddeuwch fi. Actau 16, a na i ddarllen o'r 6 adnod. Dyma gair Duw. Aethant trwy Rambarth, Phrygia a Galatia, ar ôl i'r ysbryd glân ei rhwystro'r ac llefaru'r gair yn Asia. Wedi iddynt ddod hyd at Mysia, yr oeddent yn ceisio mynd i Bithynia, ond ni chaniataodd ysbryd Iesu iddynt. Ac eithant heibio i Mysia a dod lawr i Troas. Yna'n gosodd gweledigaeth i Paul i noson, gŵr o Facedonia, yn sefyll ac yn ymbil arno a dweud, tyr drosodd i Facedonia a chymorth ni. A gafodd ef o weledigaeth, roesom gynnig ar fynd i Facedonia ar ein union, gan gasglu mai Duw oedd wedi ein galw i gyhoeddi'r newydd da iddynt hwy. Ac wedi hwylio Troas, eithom ar union hynt i Samothrace a thrannoedd i Neapolis, ac oddi yno i Philippi, dinas yw hon, yn Rambarth gyntaf Macedonia, ac yma'n drefedigaeth Rhufeinig. Buom yn treulio rai dyddiau yn y dinas hon. Ar y dydd Saboth, eithom y tu allan i'r porth at lan afon, gan dybio bod yno le gweddi. Wedi eistedd dechrau asom llefaru wrth y gwragedd oedd wedi dod ynghyd. Ac yn gwrando roedd graig o'r enw Lydia, un oedd yn gwerthu porffor o ddinas Thyatira. Ac un oedd yn addoli Duw, a gorodd yr arglwydd ei chalon hi ddal ar y pethau yr oedd Paul yn ei dweud. Fe bedyddiwyd hi a'i theulu, ac yna deisyfodd arnom gan ddweud, os ydych yn barnu fy mod yn credu yn yr arglwydd, dewch chi mewn ac aroswch yn fy nhŷ, a mynnodd ein cael yno. Un tro, pan oeddem ar ein ffordd i'r lle gweddi, daeth rhyw gaeth ferch a chanfu ysbryd dywiniaeth ein cyfarfod. Un oedd yn dwyn elw mawr i'w meistri trwy ddweud ffortiwn. Dilynodd hon Paul a ninnau gan weiddi, gweision y Duw goruchaf yw dynion hyn, ac ymaint yn cyhoeddi chwi ffordd iachawdwriaeth. Roedd hyn am ddyddiau, lawer. Blinodd Paul arni, a throes ar yr ysbryd a dweud rwy'n gorchymyn i ti, yn enw Iesu Grist ddod allan ohoni, ac allan y daeth y munud hwnnw. Pan welodd ei meistri hi bod ei gobaith am elw wedi diflannu, daliasant Paul a Silas a'i llusgo i'r farchnadfa o flaen yr awdurdodau. Ac wedi dod â hwy ger bron yr anadon, meddent, mae dynion yma cythryblu yn dinas ni, iddewon ydynt, ac ymaint yn cyhoeddi defodau nad yw gyfreithlon i ni sy'n rhyfeinwyr i derbyn a'i harfer. Yna, ymunodd y dyrfan yr ymosod arnynt, rhwygodd yr anadon, y dillad, oddi amdanynt a gorchymyn eu curo a ffyn. Ac wedi rhoi cyrfa dost iddynt, bwriasant hwy garchar, gan rybuddio ceidwad y carchar yw cadw'n ddiogel. Gan iddo gael y fath rybydd, bwriodd yntau hwy y carchar mewnol, a rhwymo'i traed yn y cyffion. Tua hanner nos, roedd Paul a Silas yn gweddio ac yn canu mawl i Dduw, a'r carcharion yn gwrando arnynt, ac yn sydyn bu diargryn mawr yn siglo seiliau'r carchar, a gorwyd yr holl rysau ar unwaith, a datodwyd rwy'n mae pawb. Fe ffrodd ceidwad y carchar, a phan welodd rysau'r carchar yn agored, tynnodd ei gleddyf ac roedd ar fin ei ladd ei hun, gan dybio fod ei garcharorion wedi dianc. Ond gweiddodd Paul yn uchel, paid a gwneud dim niwed i ti dy hun, yr ydym yma i gyd. Galwodd ef am oleadau, rithrodd i mewn, daeth cryndod arno,
a syrthiodd o flaen Paul a Silas. Yna daeth â hwy allan a dweud, foneddigion, be sy'n rhaid i ni wneud i gael fachub? Dywedasant hwythau, cred yn yr arglwydd Iesu, a fe geid i dachub, ti a'r deulu. A threasant air yr arglwydd wrth ef ac wrth bawb oedd yn ei di, ei bod yn hwyr yn os aeth ef â hwy a golchi ei briwiau, ac yn union wedyn fe bedyddiwyd ef a phawb o'i deulu. Yna wedi dod â hwy i'w di, gosododd bryd o fwyd o'i blaen, a gorfoleddodd gyda'i holl deulu am ei fod wedi credu yn nhw. Dyma'r gair Duw. Amen. Diolch. Nawr, ni newydd glywed am 3, mae'n tebyg, person gwahanol iawn yn dod yn Gristnogion. Lydia, gwraig cyfoethog iawn. Wedyn gwraig, ceith gwraig, a dewiniaeth yn yw, oedd hi'n tipyn bach o mes. A ni'n credu bod hi wedi dod i gredu. A wedyn ceidwad y carchar, dyn caled. A mae e yn dod i gredu. A mae'n hyfryd clywed am pobl yn dod yn Gristnogion, dod i gredu yn yw. Nawr mae gen i ffrind, David i'w enw, a mae gyda fe swydd, job, mwyaf rhyfedd. Gwaith fe yw mynd mewn i'r carchar a cyfarfod â'r dynion drwg sydd yn y carchar, a mae'n sôn wrthyn nhw am Iesu Grist. A sôn wrthyn nhw am Dduw. A mae e yn annog nhw. Credwch yn Iesu Grist. A oedd e'n sôn wrtho fi am un sefyllfa, cwpl o flynyddoedd yn ôl nawr, yn y carchar yn Caerdydd. A dyn wedi gwneud rhywbeth ofnadw, ac yn y carchar am flynyddoedd hir, a mae e'n dod yn Gristion. A mae'n dweud wrth y boi yn y carchar dros nesaf, dere gyda fi wrando ar gair Duw. A mae e'n mynd gyda fe, a mae e'n dod yn Gristion. A mae e'n dweud wrth y boi yn y carchar dros nesaf, dere gyda fi wrando ar y boi yma. A mae'r fe'n 3 ohonyn nhw. Un cell a'r nesa yn dod yn Gristnogion. Ac oedd e'n sôn hefyd wrtho fi am cyfarfod eitha diweddar, mynd i gyfarfod gyda'r dynion drwg yn y carchar, ond neb yn troi lan. A mae'n siomedig, a dim y gwarchodwr y carchar, sy'n edrych ar ôl nhw'n dod, a gweud, sori, nathon ni anghofio cyhoeddi bod y cyfarfod. Ond nes i weddio diwrnod o blaen am y tro cyntaf, medda fi. A fe gafodd David cyfle i rannu am Dduw ac am Iesu Grist iddo fe. Nawr, dwi heb dod yn Gristion eto. Ond mae'n dda gwybod mae Duw dal yn achub pobl. A chi'n gwybod, bod ni ddim yn ddrwg fel y dynion yn y carchar, mae angen yr un peth arno ni. Beth wedodd Nathan yn darllen, mae Paul yn gweud, cred yn yr arglwydd Iesu Grist. A dyna beth sy'n eisiau ni i glywed. Dyna beth sy'n eisiau chi glywed. Credu yn yr arglwydd Iesu Grist. Amser cinio heddi, neu ar ôl cinio, neu pryd bynnag, gofnwch i dad a mam, dad, mam, siwt nathwch chi ddod yn Gristion? Gofnwch i bobl y capel, mae llawer un o'n nhw fan hyn yn Gristnogion, gofnwch sut nathwch chi ddod yn Gristion? Bod ni gyd yn wahanol, cefndir gwahanol, ni gyd wedi dod i gredu trwy Iesu Grist. A ni'n gweddio bydd mwy a mwy yn dod i gredu. Diolch. Diolch, Gwydion. Newch ni barhau yn ein addoliad nawr gan ganu 5-1 o ysbryd pur nefolaidd, cynelwy lawr i'r bedd, trwy ryw athrawiaeth hyfryd, gad i mi brofi o the. 5-2.
gadewch i ni nawr ddod at yr orsedd a gweddio gyda'n gilydd. Gweddiwn. O arglwydd, dyn ni'n dod ger dyfron y bore yma, ddim yn heiddiant ein hunan, ond trwy heiddiant ein arglwydd Iesu Grist. O, diolch arglwydd, diolch i ti, yr holl alluog Dduw, am yr efengyl. A diolch bod yna reswm ein bod ni'n gallu dod ac ymgynnull yma y bore yma i addoli y tad, y mab a'r ysbryd glân. Dim ond trwy heiddiant ac enw Iesu Grist. O, tad yn ni'n dod yn wan ac yn ymwybodol o tywyllwch sydd yn y byd a arglwydd yn ni'n ymwybodol o'r pethau sy'n digwydd. Dyn ni'n meddwl am yr Wcrain, dyn ni'n meddwl am y tlodi, dyn ni'n meddwl am yr anobaith sydd yng nghalonnau nifer o bore yma. Ond eto wrth gerdded i'r Oedfa bore yma, dyn ni'n clywed y clychau, yr atgoffa bod Iesu Grist wedi tarddu ar y tywyllwch yna. Bod Iesu Grist wedi curo marwolaeth yn ei farwolaeth ef. Diolch bod y groes yn berthnasol bore yma. Mae'r groes yn berthnasol i bob unigolyn sydd wedi dod yma, o'r plentyn bychan i'r person hynaf. O arglwydd, diolch am yr Iesu Grist, diolch iddo fod yn rhywun sydd yn teimlo. Diolch fod e'n cymryd bobl i'r ochr ac yn trin nhw fel unigolion. Diolch i fod e'n ystyried y plant, dim mewn ffordd rhyfedd, ond mewn ffordd cariadus. Diolch fod Iesu Grist yn berthnasol i bawb. O arglwydd yn ni'n gweddio y bore yma, bydd rhywun yn yr Oedfa hyn yn blasu Iesu am y tro cyntaf, yn blasu ei ddaioni, yn blasu ei cariad, o gariad anfeidrol. Diolch i ti arglwydd, fod modd i ni gwynedygeithi bore yma'r gair, y gair perffaith, ac nad yw'n iaith i yn berffaith. Diolch fod y gair yn berffaith, diolch fod y neges yn berffaith, yr efengyl glân sy'n cael ei crynhoi yn person a gwaith ein arglwydd Iesu Grist. O nefol addfwyn oen sy'n llawer gwell na'r byd. Dyn ni'n dod ger dyfron di arglwydd y bore yma. O Dduw, dyn ni'n gweddio. Bydd grym yr ysbryd glân yn dod trwy pregethu y gair. Diolch dy fod ti yn addo fo gyda ni trwy gydol ein hoes. Dyn ni nawr, os dyn ni'n Gristnogion yn teml yr ysbryd glân, roedd adda wedi colli'r ysbryd yn yr gardd trist hwnnw. A roedd yna rhywbeth trist fod yr ysbryd wedi gadael o'r Moses yn awchu am y dyddiau pan fydde'r ysbryd yn cael ei roi i bob un eto. A nawr dyn ni'n dod yn dyddiau ar ôl Pentecost, yn ymwybodol fod Crist wedi cael yr ysbryd fel petai a wedi ynadlu yr ysbryd arno ni i gyd yma bore yma. Diolch fod ni, pan dyn ni'n Gristion, wedi cael ei, dyn ni'n born again by the Spirit. Diolch am y gwaith yna o regeneration, y gwaith yna sydd tu hwnt i ni. Does dim modd i ni gallu achub ein hunan. Mae gweithredoedd ni fel filthy rags, ond diolch fod cyfiawnder Crist yn cael ei roi arnom ni pan ni'n credu. Diolch am fod ni'n gallu gwisgo cyfiawnder yr arglwydd. O arglwydd, dyn ni'n gweddio am y llywodraeth a rheini sydd yn rheoli ni. O arglwydd, dyn ni'n gweddio i ti i fod, i ti weithio trwy nhw. Dyn ni'n gweddio am rheini sy'n dost bore yma yn ein eglwysi. Diolch am yr eglwys bach yma. Diolch bod ni'n brodyr a chwiorydd yn Crist. A mae'n braf gallu cael cymdeithas gyda'n gilydd eto. Braf gweld gwynebau cyfarwydd a gwynebau newydd. O arglwydd, ni'n gweddio dros Emyr bore yma yn Aber.
o bydde ti i fendithio ei air yno a o bydde i'r arglwydd Iesu Grist cael ei godi. Dyna'n gweddi y bore yma. Dim i'r pregethwr cael ei godi, ond i'r arglwydd Iesu Grist cael ei codi yn ein plith. Dyna yw'n ewellus ni arglwydd, jyst fer y neidr yna yn yr anial, yn cael ei godi ger bron y bobl. Pob un wedi cael ei gwenwyno, a pob un yn cael ei gorchymu i edrych. Dyna'r un peth sy'n digwydd bore yma wrth i Crist cael ei godi. Edrychwch a byw, dim ond trwy Iesu Grist. O arglwydd, diolch i ti am ein achub, diolch am fod yma bore yma. A dyn ni'n gofyn hyn nawr, dyn ni'n confesu ein pechod, dyn ni'n sori am pethau dyn ni wedi wneud, y pethau dyn ni heb wneud. Dyn ni'n dod â hyn nawr wrth dy traed, yn dweud sori ac yn dweud diolch, fod ti wedi gwneud popeth ar ein cyfer. Dyn ni'n gofyn hyn nawr yn enw Iesu Grist, yr un a ddysgodd y disgyblion i ddweud a'i gilydd, ein tad, yr hwnnwynt yn y nefoedd, santeiddiau enw. Felly ar y ddeiar hefyd, dyroi ni heddiw ein bara benyddio, a maddau ni ein dyledio, fel y meddyw na ein dledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared i ar drwg, can i seiddodd tir deyrnas, a'r erth, a'r gyroniant, yn oes oesoedd. Amen. Wedi dod â cyfarchion i chi hefyd o'r Heath. Dyn ni capel ar Richard Road, a dyn ni'n mor ddiolchgar ein bod ni gyda'n gilydd, ni'n partneri da'n gilydd yn yr Efengyl. A mae Wyn yn pregethu na bore yma, fi'n gwybod bod rei o chi'n abod Wyn yn dda. A dwi yno heno, felly byddai'n gwerthfawrogi chwyddiau chi. Cyn i fi ddod at yr air, gadewch i ni ganu 594. Felly dweud fi'n hoffi Pant y Celyn. Dwi yn hoffi pethau newydd hefyd, reit? Ond dwi dim ond yma y bore yma, so waith i fi peilio'r Pant y Celyn mewn. Dros bechadur bios farw, dros bechadur ar y pren, ydi o'r efais toelion llymion, nes ti orfod crymu pen. Dewch i ni ganu yn gilydd.
Waw, dyn ni'n cael ymwneud fel yn y heath yn anffodus. Wel, mae fy nestyn bore yma o'r darlleniad. Actau penod 16 ac adnod 25 yn bennaf, adnod 25. Dewch i mi ddarllen eto. Tua hanner nos, yr oedd Paul a Silas yn gweddio ac yn canu mawl i Dduw. Jyst symud hwnna cyn i fi taro fe. Yn gweddio ac yn canu mawl i Dduw a'r carcharorion yn gwrando arnynt. Yn hytrach i rando y gair gorau yn un byddai'n rhyfeddu arnynt. Mae fe'n sefyllfa rhyfeddol yn tydi. Dwch i mi jyst weddio cyn i ni ddod at y gair. Arglwydd, helpa fi nawr wrth i mi agor y gair gwerthfawr yma i'r bobl. Gad i nhw rando, gad i nhw flasu rhywbeth newydd bore yma. Gad nhw weld y goleuni yn newyllwch y carchar a clywed y llais o obaith yn hytrach i'r llais o anobaith. Bydde gyda ni nawr arglwydd a bendithia'r gair gyda'r ysbryd yn enw Iesu Grist. Amen. Nawr, yn 2016, o'n i ar Ynys Nantucket. O'n i'n aros mewn hen orsaf bad achub. A dwi'n gweld rei gwynebau, o'n i wedi gweld yn y cynhadledd, o'n i newydd fod i. Oedd Wyn a Christine yna, oedd ti yna hefyd dwi'n meddwl. A oedd y ffrindiau wedi mynd i'r Efrog Newydd, i'r Big Apple. Ond o'n i moyn mynd i Nantucket. Call me Ishmael. A $40 y nos. Bargen, o'n i'n meddwl, na i aros yn y hen orsaf yma. Yr ail noson, o'n i'n chwarae Scrabble, as you do, gyda golygydd Cylchgrawn OK o Seland Newydd. Mae yna pwynt i'r stori yma. A wrth i ni chwarae, oedd hi'n dechrau redeg Cristnogion lawr, yn meddwl, con i off. Oh dear, hwn yn awkward. A oedd hi'n gwatwar Iesu Grist, oedd hi'n ei hwyl ar ei ben, a oedd hi'n dechrau cynhyrfu. A wedes i, grandwch, pwy bynnag yw enw hi, dwi'n Gristion, a dwi'n caru'r arglwydd Iesu Grist, ti'n neud hwyl ar. A oedd y gêm yn dechrau rithro wedyn. A oedd hi'n chweisio dweud wrtho fi fod o'n i'n brainwashed. Oh, and you're such a lovely man, oedd hi'n dweud. Why are you so brainwashed? It's all your parents' fault, oedd hi'n dweud i fi. A oedd y tywyllwch yn dod, oedd y gêm yn parhau, oedd hi'n waren dda, oedd hi'n golygu yn dweud. A o'n i, o dear, dwi wedi methu. Os oedd hi'n dim diddordeb o gwbl. Ond cyn i mi mynd i'r gwely, o'n i cerdded trwy'r hen orsaf bad achub yma, raffe o gwmpas, chybod, a'r pethau crwn yma, oren. A wrth i ni fynd tuag at y dom, dyma ceidwad y fan yn tapio fi ar fy ysgwydd. You know, I'm not going to do the accent, but oedd e'n dweud, o'n i'n gwrando ar o ti, yn siarad yn y tywyllwch. O'n i'n gwrando ar y lleisiau yn y tywyllwch. I don't think you're brainwashed. I want to know more. I want to know more.
And I wondered whether we could talk in the morning. The rest is history. Oedd y boi yn clustfeinio, doedd, eavesdropping, yn y tywyllwch, a gwelodd rhywbeth o'r arglwydd falle yn fy ngeiriau, y goleuni, dim byd oherwydd fi, ond y gobaith yn y tywyllwch. A bore yma, dwi eisiau ni gwrando yn y nos. Dyn ni yn y sefyllfa tywyll yma, ni mewn carchar. Dyn ni yn y dymderoedd y carchar. Dim jyst carchar fel yr un neis sydd â ni lawr y lôn, ond carchar ofnadwy, ynddo? Mae'r gair yn dweud i ni fod nhw reit yn the belly of the prison. Dau senario yn y carchar yma, lleisiau gwahanol yn y tywyllwch, a dwi eisiau ni rando arnynt. Yn gyntaf lleisiau llawen hanner nos, ac yna llais o anobaith, ac yn olaf lleisiau llawen dros brecwast, iawn? Chi da fi? Lleisiau, mae lot o chi sy'n cymryd nodiadau. Felly lleisiau llawen hanner nos. Mae Paul a Silas, maen nhw'n gwynedogion, wedi cael diwrnod eitha full on. Mae'r pennod 16 yn anhygoel yn tydi, os chi'n meddwl am e. Mae'r efengil yn treiddio yn ymosod ar Ewrop ar y tro cyntaf, yndi? A chi'n cofio yn adnod 9, ar ddechrau yn darlleniad, mae Paul yn derbyn gweledigaeth o'r dyn yma o Macedonia. Dyma'r catalyst sydd yn shifftio y ffordd maen nhw'n trefeili. Dywedodd Campbell Morgan, the invasion of Europe was not in the mind of Paul, but it was in the mind of the Holy Spirit. Ond ble maen nhw'n union? Ydy'r Beibl chi da chi? Wel, mae Luke y doctor yn rhoi manylion i ni. Edrychwch ar adnodau 11 ac 12. Wedi hwylio Troas, eithom ar union hynt i Samothrace, a thrannoedd i Neapolis, ac oddi yno i Philippi ni'n dweud, fi'n meddwl fi'n dweud yn iawn, Philippi. Dinas yw hon yn rambarth gyntaf Macedonia ac y mae'n drefedigaeth Rufeinig. Felly Macedonia, 4 rambarth. Philippi yw'r Caerdydd fel petai. Dyma'r lle i fod. A mae wedi cael ei enwi ar ôl tad Alexander the Great, Philip of Macedon. Lle mae pethau'n digwydd yn y lle yma, masnach pobl o bob gwlad yn ymgymell at ei gilydd, yr ieithoedd diri, a, wel, ddim yn anhebyg i Caerdydd, A mae'n Luke nawr yn mynd i roi blas i chi o rym yr efengil. Mae'n mynd i roi blas i chi o'r gwahanol bobl, fel oedd Gwydion yn dweud yn ei stori, sydd yn cael eu cyffwrdd, sy'n cael ei ymosod fel petai gan yr ysbryd glân. Mae Luke, a oedd e yna, chi'n sylwi, adnod 11, ffanoeddem, yn adnod 16, aethom, iaith yn bwysig yma, mae'r boi yma yna. Iawn? A mae am gyflwyno i ni nawr y 3 bywyd yma. Lydia yn adnod 14, Coco Chanel, y cyfnod yn ei phorffor. Yna mae'r caethferch, adnod 16, a chanddi ysbryd o ddewiniaeth. Mae hi fel y peteinied. Maen nhw dal da ni, merched na sy'n cael ei hecsploitio gan dynion. A wedyn, y finali yma yn y symffoni o iachawdwriaeth yw'r ceidwad caled yma. Fel bydde dad o Caint. Bydde dad yn galw fe, he's a brutal old-timer. A brutal old-timer. Gydwch chi ni jyst cael saib am eiliad. Pwy ydych chi bore yma? Ni'n Gymru? Chi'n bo, falle chi'n byw yn Pontcanna. A Cymru, dyn ni'n rhywbeth yn dyn ni. Chi'n mynychu'r capel. Cael cymaru mi y rhain, ni'n clywed chi'n dweud. Ond dwi yn, oherwydd mae'r Beibl yn glir fod ni gyd yn yr un camp, yn tydi? Pechaduriaid ydyn ni gyd, boed fod PhD ydych chi, neu fod dim llythrennau ydych chi o gwbl. Chi gyd yn yr un camp. Be mae fod yn pechaduriaid? What does a synonym mean? Mae'n golygu, dyn ni'n gwrthryfela
yn erbyn Duw gan natur. Chi plant, chi moyn i cynio ddod yn gloi. Pechod yw hwnna, Chi'n gwrthryfela yn eich ymenydd. Ond nôl i'r testyn, mae'r efengil yn newid pethau, tydi? Chi'n sylwi? Dyna pam mae'r diwrnod wedi bod yn full on. Mae'r ferch yn cael troedigaeth yn adnod 18. Mae Paul yn gorchymyn i'r ysbryd aflan ddod allan, a mae'r ysbryd glân yn dod mewn. A mae'r dynion yma yn cythryblu ein dinas ni. Dyna be maen nhw'n dweud. Y sylwch ar y nodyn bach yna yn adnod 20. Iddewon ydynt. Gwrthsymitiaeth. Iddewon ydyn nhw. Y sylwch, mae'n gysylltiedig â arian. Maen nhw wedi tynnu ein hincwm i ffwrdd hefyd. Gwrthsymitiaeth, antisemitism. O'r pit, Mae'n fan hyn, mae'n treiddio, mae'n cael ei ddefnyddio fan hyn. Dywed un awdur, when Paul exercised the spirit that possessed her, he exercised their source of income as well. And they were Jews. Falle nad oes ysbryd aflan arnoch chi bore yma. Ond pan mae Iesu o Nazareth yn torri ar draws eich bywydau chi, bydd bobl ddim yn hapus, ond bydd chi'n hapus. Mae'n emyn yn y Saesneg, at the cross, can you put it? Where I first saw the light and the burden of my sin rolled away. Pilgrim's Progress, isn't it? It was there by faith I received my sight. And now I'm grumpy? No. Now I'm a miserable old-timer? No. Now I am happy all the way. Dyna beth ni'n clywed yn y carchar yma. O'n i wedi cynhyrfu am glywed am Manipur. Chi wedi gweld yn y newyddion Manipur yn India. Dwi'n gweld Manipur yn adnod 22. Y dyrfa yn ymosod. Rwy'n gweld Manipur gyda'i ffyn a'i chyrfa, y streipiau, y carchar yn adnod 23. Rwy'n gweld Calfaria yna hefyd. Chi'n gweld e? Rwy'n gweld Iesu, yr un stori ydyw. Mae bod yn Gristion ddim yn mynd i fod yn easy ride i chi, os chi'n dod yn Gristion. Ddim yn ffaith hawdd, ond mae'n sicrhau cwmni. Mae'n sicrhau caneuon yn y tywyllwch. Mae'n sicrhau llawen. Mae'n sicrhau rhyddid. Mae'n sicrhau undeb gyda Christ. Yn ei ddioddefiadau ond hefyd yn ei ogoniant. Yn cofio Ioan 15, os erlydiasant fi, fe'ch erlydiant, chwythau. Dyna pam ni'n clywed canu yn y carchar mewnol. Maen nhw'n weidlyd, ydyn. Mae ganddyn nhw asennau siw fod sydd wedi cael eu torri gan y ffyn. Ond maen nhw'n canu a maen nhw'n siŵr yn crocio. A does dim llawer o air yno, mae'n dywyll. Ond yn y tywyllwch, maen nhw'n saff. Mae gobeith dyn nhw. A mae'r bobl ddim yn gallu credu. Maen nhw'n gallu credu'r lleisiau yma yn y tywyllwch. Cofiwch, mae bobl y dwyrain canol ddim fel y Saeson. It's not stiff upper lip. Cofiwch hynny. Maen nhw wedi gwirioni ar weld heddwch a llawenydd yn y tywyllwch. Mae gweithredoedd yn siarad yn uwch na geiriau, Rhywbeth arall sy'n anghredadwy yn y rhan cyntaf yma o'r pre-earthquake scene yw bod y daeargryn yn dod. Sylwch ar adnod 26, yr iaith, ac yn sydyn. Yr un gair Actau 2 am Pentecost, sydyn. Dyna sut mae Duw yn gweithio. 1 munud chi yn erbyn ac yn sydyn. Chi'n caru, chi'n gweld Christ yn sydyn.
Mae Duw yn gweithio felly mewn bywydau, mewn sefyllfaoedd. Cristion, ydych chi'n anobeithiol heddiw? Mae Duw yn gallu newid pethau sydyn. Fel y daeargryn yma. Nawr, dwi ddim yn expert ar geography, ond dwi'n gwybod fod falle o daeargrynfeydd yn lli agor drysau, ysgwyd ar y adeiladau. Sylwch sut mae'r stocs yn rhyddhau, maen nhw'n rhydd. Ni allai hyd yn oed Harry Houdini di wneud y tric yma. Mae hyn yn ddwyfol, yn dydi? Mae'n ddwyfol. Ond mae yna llais arall nawr. Ti'n clywed e? Mae'r earthquake di digwydd. Mae yna llais arall yn dod o'r gwely. Wel, efallai nid llais yn union ond ocheniad i galon, ynde? Distawrwydd sy'n gweiddi. Edrychwch ar adnod 27. Mae'r carcharor yn dychwelyd. Deffrodd ceidwad y carchar, a phan welodd rysau'r carchar yn agored, tynnodd ei gleddyf ac yr oedd ar fin ei ladd ei hun, gan dybio fod ei garcharorion wedi dianc. Dyma'n ail llais anobaith. A mae yna dau movement yn does. Mae'r ocheniad na o anobaith ar y dechrau. A wedyn, nawn ni ddod i'r rhan arall yn y munud. Cri am help sy'n dod yn y pen draw. Ond cyn i ni rando ar y llais hwnnw, gadewch ni edrych ar y ffigwr yma, y ceidwad, iawn. Pwy yw e? Yes, brutal old-timer. Mae'n debyg ei fod yn filwr. Sydd i ymddeol. Os unrhyw milwyr yma? Na, dwi'n bod. Na. Dyn caled. Fel bydde, brutal. Mae adnod 24 yn bwysig. Fi'n mynd â chi nôl nawr. Os dyn ni'n gweld e, fyna. Gan iddo gael y fath rybydd, bwriodd yntau hwy i'r carchar mewnol a rhwymoi traed yn y cyffion. Cofiwch, mae boes yma'n glwyfus. Maen nhw'n weidlyd a dydw ddim yn neud dim byd i helpu. Be mae'n neud? Mae'n taflu nhw i'r rhan tywellaf o'r carchar. Bydde air wedi bod yn denau, a mae'n mynd i'r gwely, ddim yn meddwl dim byd. So mae'n wedi trin y bobl yma. Gyna'r diargryn. Mae Duw. Torri ar ei draws. Mae ei fywyd ar groesffordd ar petai. Dwi chi ar y croesffordd na bore yma? Chi wedi trio popeth, chi wedi trio wneud eich gorau. Falle chi'n galed. Falle chi ddim yn tyff, ond falle chi'n galed mewn fan hyn. Mae'r Iesu wedi pasio chi eto ac eto. Chi wedi ystau yn y piw yma eto ac eto, ond chi'n galed. Mae'r drysau carchar yn agor fan hyn di. A wedyn mae'r dyn ar fi'n lladd ei lun. Ydych chi wedi bod fyna falle? A'r trothwy hynna'n laddiad. Pam yr anobaith? Wel, mae'r carcharor yn dod ar draws Duw yn y diwe. Waw! Holy, holy, holy. Yn y diargryn. Mae'n clywed grym Duw yn y diargryn. O mwy na ni, mae'n gweld gallu Duw yn y dynion yma. Be sy'n siarad yn uchel i'r carcharor, fi'n siŵr, yw gweld y llawenydd, y tangnefedd yn wyneb dioddefaint. Mae hwnna'n grymus. Ond mae'n frawychus i rywun o tu allan. Ac yn ail, mae'n hefyd yn sylwi yn wyneb creulondeb. Chi'n sylwi sut maen nhw'n ymateb pa mor caredig a meddeigar ydynt. Un o'r tystiolaethau mwyaf pwerus i nhw mas fyna yw sut rydyn ni'n ymddwyn yn y tywyllwch. Sut ydych chi'n ymddwyn yn y tywyllwch? Mae pobl yn gwrando, mae pobl yn gwylio, a rydyn ni'n meddwl am ein harglwydd Iesu Grist wedi ei guro, a maen nhw'n codi fe fyny ar y groes, mae fe'n noeth. A mae fe mewn poen, a be mae'n dweud? O, Tad, Father, forgive them. They don't know what they're doing. Madden nhw. Mae'n cael ei symud. A chi'n galed dal. Rhag eich cwylydd chi. Gallai Paul a Silas di dianc. Gallai lleill fod i lladd y boi. Gallai nhw yn y tywyllwch.
Ond pan ddaw'r golau yn adnod 29, maen nhw I gyd yno o hyd. Nid yn unig y mae'r carcharor yn clywed ac yn profi gallu Duw yn y daeargryn yn ei weithredoedd, ond hefyd yng ngeiriau Paul. Con I off, reit? Dyma'r grym go iawn. Mae'n clywed nerth Duw yng ngeiriau Paul. Paid a gwneud dim. Niwed I ti dy hun. Paid. Dwi'n yn gwybod beth chi'n mynd trwy ddod o bore yma. A chi wedi bod trwy uffen falle. Ydych chi'n rhoi'r gorau iddi? Ydych chi mor anobeithiol? Nad ydych chi hyd yn oed yn gwybod beth I ddweud mwyach? Paid a gwneud niwed I ti dy hun. Mae'r byd ar y kind of self-destruct pattern yndi, self-destruct button. Mae popeth yn mynd o'i le, mae hyd yn oed y climate crisis, mae popeth yn mynd I orffen, anobaith, ond yna, clywch y geiriau y carcharwr, mae'n dweud, beth sy'n rhaid I mi wneud I gael achub? Beth sy'n rhaid I mi wneud? A mae hwnna'n cael ei gweiddi yndi, yn y byd heddiw. Ond efallai mae hwnna ar eich gwefusau chi hefyd. Mae pethau fel Alcoholics Anonymous. Fi byth di bod I AA meeting, ond dwi'n gwybod, maen nhw'n dweud, you've got it in you. You've got it in you. Look within. Look within. Be the man you were meant to be. Mae pawb yn gwybod mae sbwriel di hwnna. Rydych chi gyd yn gwybod bod gwir help yn dod o tu allan. Gnewch chi ni edrych ar y cwestiwn, be sy'n rhaid I mi ei wneud? Mae dynion eisiau rhoi trefn at pethau, dyn nhw. Fi'n cofio pan o'n i'n fach, oedd gen I Action Man. Action Man, the greatest hero of them all. A oedd e'n lli neud popeth. Oedd ei rollerblades dy fe. Oedd yna zip-wire dy fe. Oedd bow and arrow dy fe. Oedd gwn dy fe. Oedd wedi cael y gwallt anhygol yma, wedi cael ei peintio arno. So oedd e byth yn mynd yn llwyd. Oedd cyhyred y fe. Mae dynion fel e. Eisiau bod fel e. Ond mae eisiau gwneud rhywbeth ma fe chael. Beth mae rhaid I mi wneud? Beth mae rhaid I mi wneud? Chi fel a bore yma? Meddyliwch am Hem, Nemen, milwr arall, veteran, y dwedydd wrth am y molchi yn yr Iorddonen. Do you know who I am? Roedd Nemen yn grac. Ble mae'r ryfelwr I ymladd? Ble mae'r tywysoges I achub? Dwi ddim yn mynd I olchi yn y Iorddonen, y pydl. Mae'r boi yma'n debyg, roedd newydd weld gallu Duw yn y daeargryn, roedd wedi gweld pwer ryfeddol Duw yn ei hymddygiad, Paul a Silas. Mae rhai fod wedi drysu, cofiwch me, fel Hercules, mewn y byd yna. The tasks. Pan wedodd Paul, rhywbeth hollol radical. Mae llais, mae'n dweud, credwch yn yr hyn y mae Iesu wedi ei wneud. Just creda. Believe. Look. Credwch yn yr hyn, fi'n siarad I chi nawr, credwch yn yr hyn mae wedi wneud. Dim beth chi'n wneud. Does dim rhaid iddo wneud tasg amhosibl. Does dim ots os chi'n rhywun caled, os chi'n blentyn bore yma, os chi'n Coco Chanel, neu'n fortune teller. Credwch, edrycha, creda. Chi'n cofio yn Efengil Iowan, dwi'n dod tuag at y diwedd nawr. Ni'n cael ein atgoffa, fel o'n i'n dweud, am yr neidr yna yn yr anialwch. A chi'n gweld y bobl yn dod. Chi'n gweld nhw? Boi yn y wheelchair, mae'n dod, mae wedi cael ei brathu. O, dyma mam hi yn dod, mae hi wedi cael ei brathu, o, mae hi'n oed dad wedi cael ei brathu, mae dad byth yn crio, mae'n crio nawr, a maen nhw gyd yn dod tuag at y neidr yma, a mae Moses yn gorchymyn I nhw edrych ar y neidr, edrychwch. Mae Iesu yn dweud wrth yr proffesor yna oedd un, Nicodemus,
yn y tywyllwch. Chi'n cofio be mae'n dweud? Fel y dyrchafodd Moses yn sarff yn yr anialwch, felly mae'n rhaid i fab y dyn gael ei ddyrchafu mwyn i bob un sy'n credu cael bywyd tragwyddol yn ddo ef. Dim ots eich cefndir. Pob un sy'n credu cyn cael bywyd tragwyddol. Aeth Iesu ag ef yn ôl i'r hen straeon, i'r hun Duw, y dyn sy'n sortio pethau allan. Be sy'n rhaid i mi i'w wneud? Credwch yn yr un sydd wedi gwneud popeth ar eich cyfer. Popeth. Sori, fi'n mynd i dyfynnu emyn Saesneg. My sin, oh the bliss, chi'n gwybod e? Oh that glorious thought, my sin not in part but the whole, is nailed to that cross, and I bear it no more. Praise the Lord. Chi wedi bod trwy ni? Ond mae yna llais terfynol yma, yn does? Ni wedi cael y lleisiau llawen yn y nos. Ni wedi cael y llais o anobaith gan y carcharwr, ond yna mae'r text yn glir. Mae'r lleisiau yn llawen adeg brecwast. Rwychwch pa mor gyflym yma pethau newid yma. Sut ydyn ni'n gwybod ei fod yn credu? Wel, mae yna 3 marc yma, yn does? Edrychwch a sut mae'r action ma yn y brutal old-timer di newid ma. Adnod 33, y tosturi. Mae'n golchi nhw nawr. Mae'n golchi nhw. Mae hwn yn ddyn hollol gwahanol i'r boi yn adnod 24. Mae yn gofalu amdanynt. Am newid. Dyma chi edfarhau y troed yma mewn action. Mae'n ddrwg ganddo am sut y gwnaeth ei trin yn hawr mae'n ei golchi. Ond a boi morwr oedd yn capel Tydci, oedd e'n cadw 2 pethau. Oedd e'n 2 pethau cyn i fe gael ei... Mae tipyn bach fel y stori yna yn Diwygiad yn Gogledd Iwerddon. Sort of in miniature. Oedd e'n 2 pethau trwy amser ar y cychod. Oedd e'n 2 jeans, oedd e'n 2 Levi's. A cafodd e troedigaeth. A'r peth gyntaf rai fe wneud ond mynd ar jeans nôl. Mae hwnna'n hyfryd. Ond sylwch, mae ddim jyst yn golchi nhw, mae'n ei brecwast iddyn nhw. Mae'n ymrwymio tuag atyn nhw. Sylwch pa mor hapus a chymunedol yw'r sefyllfa. Mae'n cadw fe ei hun. Beth yw'r cadw'r neges i'ch hun, Brodwyr a Chwiorydd? Jyst achos ni'n siarad Cymraeg yma, siaradwch Cymraeg tu allan i rei ni sy'n methu. Yr un beth ni yn y hyth, ni ddim i fod i jyst aros yn yr adeilad. Mae'r neges yn gallu cael ei roi yn y Gymraeg, yn y Saesneg, yn Swahili. Mae angen i fe fynd allan. Dychmygwch hyn, falle bod hyd yn oed, chi'n gweld y boi yma nawr, mae'n golchi nhw, mae'n cael brecwast, mae'n cael ei fedyddio. O, hyfryd y golygfa yma. A dwi'n gwybod, dwi'n mynd i fe mewn i'r holl dadleuon nawr, oedd e'n defnyddio'r un bol o'n nhw'n golchi nhw, neu o'na ffynon tu allan, does dim ots, mae dŵr yna. A mae'n gorchymyn i ni. Os chi'n credu yn yr arglwydd Iesu Grist, angen i chi cael eich bedyddio. Gwrandwch chi John Chrysostom yma. He washed them and was washed. Those he washed from their stripes himself was washed from his sins. Mae bedydd yn arwydd allanol o'r hyn sydd wedi digwydd yno. Ac yn ola, y llawenydd, mae'n hapus. Ond ar rwy'n wedi dweud i fi yn y hyth, cwbl o thnosau nhw, you do smile a lot when you're preaching, Nathan. Ond i'n meddwl, oh right, okay. Well, it is good news, isn't it? You know? Falle o'n i wedi gweld gormod o grumpy ministers growing up. Os mae'r gweinidog ddim yn gwenu, mae pawb beth ydych chi i wenu, ynddo? Mae yna llawenydd yma. Sylwch ar y bwrdd brecwast yn adnod 34, y llawenydd. A yn adnod 40, maen nhw gyd yn dod at ei gilydd yn ni Coco Chanel, Lydia, a maen nhw'n cael seiat.
Gwych. Pwy sydd yna? Wel, mae Leek yn y cornel. Cymryd nodiadau falle, gwylio'r eglwys yn tyfu. Paul a Silas wedi... Mae ddim yn comical, ond chi dychmygu nhw, maen nhw'n battered, right? A maen nhw'n gwenu. A mae'r carcharwr, y ceidwad y carchar, yn dod mewn. Maen nhw... Oh dear, ni'n cofio fe. Ond na, mae'n wahanol nawr. Mae fel Ebenezer Scrooge yn Christmas Carol. He was as happy as a schoolboy. He was as light as a feather. Mae wedi cael ei newid. Dych chi moyn hynny? Chi eisiau cael eich newid? Mi'n fach ces i fy newid. Pan o'n i'n fach. Ond o'n i dal yn galed, chybod? Mae'r ferch ifanc yna. Hi oedd i chwarae gwmpas gyda'r fortune telling a phopeth arall. A nawr mae'n llawn bywyd. Mae'n bywyd llawn. A mae'n wedi gwisgo'n iawn. A mae'n iste. Fel Legion gynt ynde. He was clothed and in his right mind. Dyma be mae'r Efengyl yn neud. Ffrindiau, ydych chi wedi bod yn clustfeinio, ni'n gofyn i gwydio, beth yw eavesdropping yn Gymraeg? Clustfeinio. Ydych chi wedi bod yn gwrando bore yma? Chi wedi bod yn gwrando i'r llais o llawenydd yn y tywyllwch. Cristnogion, cofiwch, mae'r byd yn gwylio chi. Ydych chi wedi gwrando a gweld rhywbeth o'ch hunan yn yr anobaith, yn y carcharor. Gwrandwch, credwch, edrychwch. Mae Iesu Grist wedi gwneud popeth, cymrodd y mechod ar ei hun, talodd iawn ar fy nghyfer, gwaed y groes, mae'n bwysig. Pidwch gadw unrhyw pregethwr dailwtio'r gwaed, pwysigrwydd y gwaed. A rydyn ni'n dist wedyn i lawenydd dros frecwast. Ydych chi'n hapus bore yma? Dwi yn. Gadewch i ni jyst dweud diolch nawr wrth i fi cloi mewn gweddi. Arglwydd, diolch i ti am yr Efengyl sanctaidd. Halleluia, halleluia, halleluia. Amen, amen. Gadewch i ni gorffen ein oedfa da'n gilydd. Yn ganu, gwych. Os gwelir fi bechadur, rhyw ddydd ar ben fy naeth, rhyfeddol fydd y canu a newydd fydd yr iaith. Yn seinio, chi'n lli dweud hyn? Buddugoliaeth a miachawdwriaeth llawn, heb ofni colli'r frwydr, na bore, na ffrynhawn. 526 os chi'n gwrando gatre.
diolch ni weddio, Arglwydd Dduw, ni yn diolch I ti am yr Efengil, am yr arglwydd Iesu Grist, a'i werthfa'r waith a'i werthfa'r waed nath lifo droson ni. Ac wrth ni ddod nawr dy bwrdd cymun, gweddio, yn ei di helpu ni fyfyrio ar yr arglwydd Iesu Grist. A hefyd, byddai'n colomau ni, yn cael yn llenwi gan yr ysbryd glân, fel bod ni'n profi llawenydd yr Efengil, wrth ni gymryd o'r bara'r gwyn gyda'n gilydd, mwyn yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Mae'n diolch ni bod ni'n clywed am mor hyfryd yw yr Efengil, a dyna gyd sy'n ei wneud yw credu yn yr arglwydd Iesu Grist, bod ni'n cael yn cadw yn achub. Ac wrth ni edrych ar bwrdd y cymun, bwrdd yma, ble I ni fod I edrych? When ni angen edrych mewn 4 lle, mae eisiau ni edrych nôl, a ni wedi cael atgoffa am y bwrdd yma'n barod, I edrych ar waith ac ar berson ar arglwydd Iesu Grist, I edrych ar y groes, ar hyn mae Crist wedi wneud drosto ni. Nid edrych ar ein hunain, a beth I ni ffeili wneud, yn methiannau ni, ond edrych ar un sydd wedi llwyddo. Edrych ar un sydd wedi cyflawni y ddeddf, pob gair o'r ddeddf, ac wedi mynd i'r groes yn ein lle ni, ein mwyn ni. Mae eisiau ni hefyd edrych o'n cwmpas ni. Ni'n cymryd o un torth, un cwpan. Mae'n atgoffa ni wrth ni gymryd gyda'n gilydd bod ni'n un corff, bod ni'n cymuno gyda Duw ond hefyd gyda'i bobl, fel yn yr hanes oedd Nathan yn arwen I yno bore yma, bod y bobl yn dod gyda'i gilydd I fod yn un corff, bobl gwahanol. Pobl eto mae Crist wedi defnyddio, gweithio ynddo ac wedi ei achub. Ond hefyd, ni'n edrych I fyny. Oedd ni'n cael atgoffa yng Nghwrdd Gweddi, y cwbl o ddosyn ôl, am esgyniad yr arglwydd Iesu Grist. Mae Crist wedi esgyn. Mae nawr yn archoffeiriad, yn eiriol troso ni. Ni'n edrych nôl ar gwaith mae wedi wneud, ond hefyd mae yn gweithio yn eiriol droso ni. Mae'n un sydd yn pledio drosto chi bore yma, drosto fi a chi bore yma, yn nefoedd, yn archoffeiriad mawr. Ac hefyd, bod ni'n darllen geiriau mewn moment, dyn ni fydd yn dweud bod ni'n cymryd yr elfennau hyn hyd nes y daw. Ni ddim yn unig yn edrych nôl, yn edrych ar ein gilydd, yn edrych I fyny, ond ni'n edrych ymlaen. A edrych ymlaen i'r dyfodol, ond mae edrych ymlaen hefyd yn awgrymu bod ni'n awyddus ar gyfer y dydd hwnnw. Ni'n awyddus ac yn eiddgar ar gyfer rhywbeth. A ni'n gwybod mae dros dro ni'n cymryd y bara a'r gwyn. Mae ddydd yn dod ble gawn ni flasu, nid jyst darn o fara, neu llymed o wyn, ond gen I wledda gyda'r oen ei hun. A bydd y dydd na yn dod, ac felly ni'n cymryd yr elfennau hyn hyd nes y daw, yn edrych ymlaen i'r dydd hwnnw. Os chi'n credu yn yr arglwydd Iesu Grist, a fel agwredwr a'ch arglwydd, mae croeso I chi I gymryd ac I dderbyn o'r bara a'r gwyn. Os chi ddim yn credu y bore yma, yna gadewch chi'r elfennau hyn fynd heibio. Ond cymrwch yr amser I fyfyrio, I feddwl am yr hyn I chi wedi clywed y bore yma, I feddwl am yr hyn yn ni'n wneud wrth gymryd o'r bara a'r gwyn ac wrth fyfyrio ar yr arglwydd Iesu Grist. Yna I weddio cyn dosbarthu'r bara ac yna fydd Gwydion yn dod I weddio ac yna dosbarthu'r gwyn. Os newch chi ddal mlaen i'r bara, tan mae'r gyd I ddosbarthu ac yna fe gymro ni o'r bara gyda'n gilydd a'r un peth hefyd gyda'r cwpan. Newn ni weddio. O arglwydd Dduw, ni'n dod at y ti yn gwybod nid yn unig bod ni yn byw mewn byd o dywyllwch,
ond bod yn calonni ni hefyd yn rhai tywyll, yn ei natur, yn ei hanfod. Ac eto Arglwydd, ni'n diolch i ti bod llais wedi dod i ni ac wedi dweud cred yn yr Arglwydd Iesu Grist a chadwedig fyddi. Ac Arglwydd, ni'n diolch i ti bod ni wedi gallu profi bod hynny'n wir a profi nid tywyllwch, nid anobaith, ond goleuni a llawenydd. Ac Arglwydd, ni'n diolch i ti bod cadweddigaeth hynny a'r llawenydd hynny hyd yn oed yn ddim byd y gymharu a'r llawenydd fyddwn ni'n profi rhyw ddydd pan fyddwn ni gyda Crist yn y nefoedd. Arglwydd, ni'n diolch i ti bod wedi dod i'n plith ni. Un oedd yn berffaith yn dod i blith pechaduriaid. A bod yn ei ras wedi cyflawni'r ddeddf pob gair ohono fe ac wedi marw yn ein lle ni, fel bod ni'n cael derbyn i gyfiawnder ni. Bod ni'n cael bod yn bobl sydd yn llawn gobaith am bod ni'n dod at y ti yn yr Arglwydd Iesu Grist. O Dduw, ni'n gweddio nawr ti eto'n difrifoli ni a rhoi i ni llawenydd yn yr ysbryd glân wrth ni gymryd o'r bara gyda'n gilydd mwyn gogoniant yr Arglwydd Iesu Grist ei hun. Amen. Amen. Oherwydd bydd erbynniais i oddi wrth yr Arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r Arglwydd Iesu, y nos y bradychwyd ef, gymryd bara, ac wedi ddiolch, fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff, sydd er eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanodd. Ni gymryd y bara gyda'n gilydd.
O Dduwyn Tad, i ni yn diolch i ti am ein gwaredwr o'r arglwydd Iesu Grist ac yn gofyn o Dduwyn Tad y bydde di yn dangos i ni mwy a mwy ohono fe, y byddwn ni'n sylweddoli mwy gymaint wyt ti wedi'n caru ni, gymaint y darostyngodd ef ei hun o arglwydd ein Duw. Ni'n gweddio ar y ti weithio na ni hyd yn y nawr wrth ni gymryd y gwyn ar ni sylweddoli i waed i lifo ein mwyn ni. Go Dduwyn Tad, y bydd ein cariad ni yn cael ei gynhesu, hyd yn oed yn y munudau yma, tuag ata ti. Y bydd ein llawenydd ni'n cynyddu. Y bydd ein diolchgarwch ni yn fwy tuag ato ti. O arglwydd, gwynedygaetha ynom ni nawr, fel y byddwn ni yn cael ein anodd peidio a gwenu. Fel y byddwn ni'n cael ein anodd peidio a dweud wrth eraill am y newyddion da yn yr arglwydd Iesu Grist. Gweithio yno ni i ogoniant ef, derbyn yn mawl a'n diolch, am bod ni'n gofyn y cyfan yn ei enw rhyfeddol ef hyd nes y daw. Amen. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro ryfwch cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Newch chi fod nifydd o'r gyrchymyn ac i gymryd o'r cwpan gyda'n gilydd. Wel, ni'n dod at emyn i orffen yn Oedfa ni. Rhif 47 yn yr atodiad dro hwn. Pwy yw hwn yng Ngethsemane sydd â'i bryder ef mor fawr? Trist i ddangau yw enaid, pam y daeth ef i'r fath awr? Dyma Iesu, mae am orffen gwaith ei dad.
Bydde di'r arglwydd dy bendithio ath gadw. Bydde di'r arglwydd lywyrchu i wyneb arnat, a bod yn drigarog wrthyt. Bydde di'r arglwydd edrych arnat, a rhoi i ti heddwch. Amen.